Muiqdui dui-eu Miqyaer aqdui-anr arnan yawmuiq yawshuif, uqyaer uqsar yawmuiq yawshuif bifnaeq laf-eu lafkhoer, iqnan khawf tiqpov yawqgar navluf jawr-eu aqyuif aqnyir maernmr pyeuf-eu Aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf naeq-aer yamawr jir-eu guiqlanq zawr huiqgar jaceuq ma. Heu-aq Miqyaer nae aqduimaf tsawrhaqzaq deuq gharduq laeqhmq lavsav naeqlaf-eu jeq pyeuf-awr, iqnan aqdui yawdaef daefluf ngae, Miqyaer-euq nuima-anr tsaq-awr Miqyaer-euq nuikhanr shir-eu lafkhoer yawdaef daefnya ni-euq gharduq khawf, Miqyaer iqnan aqduimaf khoertav jawr nae bosav cawba naeqlaf mirnae, guiqlanq zawr huiq mir-a. Arnan yawmuiq yawshuif bifnaeq laf-eu gharduq khawf, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Khoeruqtaf iqnan aqdui Aqkaqzaq ngaq mirkhanq shif mirkhanq-anr jawrluf-eu yawqghaq yawqnavluf, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer-eu dawq heudeuq-anr yagaq ni-euq gharduq khawf, Miqyaer iqnan yawmuiq jawrshar bidov naeqlaf-awr nae, iqnan dawq heudeuq yangaeq gharduq khawf, aryamq za-euq mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Gaqdui dui-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf naeq-aer, iqnan yajoer aryamq heu-euq lafkhoer, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer garkawv-anr tafler-awr nae, aqdui tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr-eu uqtaf, dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq khawf jav-eu mirnae, aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur Kali-anr siqnya-eu tsawrhaq deuq khawf jawr, maqsiqnya-eu tsawrhaq deuq khawf jawr, bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq deuq khawf jawr, maqsiqnya-eu tsawrhaq deuq khawf jawr-eu mae. Aerkhawf, iqnan aqduimaf Kali, Yeqsur Kali-anr siqnya-eu hawr-eu maqsiqnya-eu laer aer ngae tiqjawr-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer aer garkawv-anr tafler-awr nae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer aer-eu aqjeq-anr aer-eu la laer, aqdui sharnoeq lar kar-eu, aqdui dzawgeuf lar kar-eu. Yawqjawr navluf aqduimaf yagaq mae. Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, Yeqsur Kali nae bifnaeq lef-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, Miqyaer nae bifnaeq lef-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq. Tov-aer mar-aer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer aer-eu khoer, aqgeu jeq-anr aer-eu la laer aqdui dzawgeuf lar ma. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer aer-aq, yawqjeq yawq maqjav. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer aer-eu teu-aq, yawqgar yawqghaq maqpov mawr laf-ir nya. Mirtsaq khoertav aqduimaf haw ghae lef ngae, tiqgar-ir haw-awr nae laqkhaq caer-eu jeq maqjav. Mirtsaq khoertav yawdaef daefluf gar haw ngae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer aer-eu maqya mawr. Ngaeq-eu tmr-eu mr-eu shar-eu daef-eu jawr-eu, yawqjeq yawqnavluf iqnan pyeuflar parlar luf-eu mirkhanq sarkar deuq-anr aqduimaf haw ngae, laqkhaq caer-eu jeq maqya mawr. Teumirnae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer aer garkawv heudeuq-aq, aqgeu gar taf nga laer aernar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, Yeqsur Kali-euq garkawv mae. Yeqsur Kali-anr taf-eu garkawv pyeuf mae. Teumirnae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer aer ngae tiqjawr, Yeqsur Kali-anr taf-eu garkawv pyeuf-eu mirnae, iqnan aqduimaf-anr, aqduimaf tiqkawv lof-aer sharnoeq-awr, dzawgeuf paq-aer ghae-eu, jasawr paq-aer ghae-eu garkawv jav mae. Tov-aer mar-iq, tov-aer mar-iq, iqnan aqdui yawdaef daefluf-eu heu nawr hawr-eu ngar, Miqyaer Yeqsur Kali-anr aqjox-aer hageuf luf le, maqngeur nar aqjox-aer hageuf taq-eu le. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq Yeqsur Kali pyeuf-eu mirnae, nawr Yeqsur Kali-anr aqjox hageuf taq le. Bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer laer aer-eu heughaq-anr, nawr hawr-eu ngar aqjox-aer siqnya luf le, aqjox-aer janduq taq le laer aer-eu garkawv pyeuf mae. Garkawv hmq-anr tafler-awr nae ya aer nar, Yeqsur Kali-anr, Yeqsur Kali-aq Miqyaer-euq aqli tiq ghaq taef pyeuf mae. Aerkhawf tsawrhaqzaq-anr ghawqshaq-aer jaer gaq-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo pyeuf-eu maqngeur nar yaqmar pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr mirtsaq khoertav bi oe-eu ngae, Yeqsur Kali-anr mirtsaq khoertav bi oe-eu ngae, Miqyaer-aq, Yeqsur Kali-euq khoertav mqtav-euq baoq hawr-eu mirtsaq khoertav-euq baoq dawqtawvluf bijir taq-euq gar yamawr mae. Teumirnae Yeqsur Kali-anr Miqyaer nae baoq bijir taq-euq mae. Teu-eu baqdanae Yeqsur Kali laer aer-eu heughaq aqjox ghae tsawrhaq pyeuf nga laer nar, toeqdaef pyeuf-awr, toeqshir khawf aqyawf pyeuf-eu mae. Toeqdaef-eu jeq khawf pyeuf-awr, toeqshir-eu jeq khawf pyeuf mae. Aqdui Aqkaqzaq-anr ngae baq-aer mae lawr. Toeqdaef toeqshir-euq gawqjeq jav nga jeq. Toeqdaef-aq yawdawr, toeqsaef-aq yawcae nga jeq laer, aqdui tsawrmawq-eu dawq heulof jav yaf mae. Teu baqdanae iqnan aqduimaf Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq Yeqsur Kali-euq garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heudeuq, Yeqsur Kali-aq toeqdaef pyeuf nya-awr toeqshir khawf pyeuf nya-eu gar iqnan aqduimaf yamawr ma. Miqyaer-euq Jarlif-eu dawqkawq lafkhoer aqdui hawkeuv lar kar-euq, toeqdaef pyeuf-awr toeqshir pyeuf-eu, Yeqsur Kali-anr Miqyaer nae baoq bif jir taq-euq garkawv iqnan aqdui hawlar ma. Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 5, Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 21 hawr 22, Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 21 hawr 22-eu lafkhoer, heulof-aer boftaq-euq gar yamawr mae. Aqda-aq, shir-euq tsawrhaq deuq-anr bi ghofdaef lar-awr, daef-eu jeq bif-eu lof-aer, Zaqmar khawf aqyawf bifmawf-eu tsawrhaq deuq-anr daef-eu jeq bif-eu mae. Aqda-euq mawrdo yarkhaq maqdar. Yarkhaq dar-eu baoq dawqtawvluf, aqyawf-euq Zaqmar-anr bif jir taq-euq mae. Teumirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, Aqda Miqyaer-aq, shir-euq tsawrhaq deuq-anr bi ghofdaef lar-eu yawsanr pyeuf mae. Shir-euq laer aer-eu teu-aq, iqnan shiqshaq jir-euq ghawrmawr shir-euq gar taef-aer aer-eu maqngeurni, shiqshaq jir-euq ghawrmawr shir-euq gar-anr taef-aer aer-eu maqngeurni, aqduimaf tsawrhaqzaq-euq yawdaef daef-eu saflar, saflar shir-euq jeq-anr taf mae. Aqjox saflar shir-euq jeq-anr taf nga laer ya aer nar, uqshoe aqduimaf nae guidzeur yaf-eu maeqnan paw jav yaf-euq Jarlif-eu dawqkawq-eu lafkhoer aqduimaf haw ngae, daefle ngae nae myavbaef baef-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr Yeqsur yamawr-awr, Yeqsur Kali nae myavnuiv lavmawr naeq-euq mae, bi danrlar-euq mae. Khoermirnae, iqnan tsawrhaqzaq tiq ghaq-euq lafkhoer aqjox pyeufluf-eu garkawv, Jarlif-eu dawqkawq heu-eu lafkhoer aqduimaf haw ngae, Miqyaer-aq, shirtaq-eu jeq-anr bi ghofdaef lar-eu baoq jav-awr bi ghofdaef lar nya mae. Zaqmar khawf, Miqyaer nae aqyawf-anr baoq biftaq-euq mirnae, shir-euq tsawrhaq deuq-anr khawf bi ghofdaef lar nya-eu baoq jav mae. Aerkhawf, aerkhawf laer aer-eu dawq heudawq-anr aqduimaf narhaq ngae, Aqda-euq mawrdo nishawr paeq, iqnan maqngeur, nishawr paeq saflar daef-eu jeq khoer ghofdaef lar ngae, Aqda-aq, yarkhaq dar-eu ghaq pyeuf-eu maqngeur-aer, yarkhaq dar-eu baoq Miqyaer nae Yeqsur Kali-anr biftaq-euq mirnae, tiqnan keuvlar-awr tsawrhaqzaq Yeqsur Kali-anr maqjan duq-eu, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr maqhageuf-eu, Yeqsur Kali-aq, nawmaf ngar maeq-eu dawq-anr gaq-awr narhaq geuf nar, Aqda khawf nawmaf-anr gaq-awr ngar khawf nawmaf-anr gaq-eu. Teumirnae Aqda-anr gaq-eu tsawrhaq deuq khoertav yarkhaq dar-eu jeq-anr maqya daq-aer, Aqda-anr maqsiq nya-eu bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer-anr maqsiq nya-eu, Yeqsur Kali tsawrhaqzaq-anr bi kakhof-eu gharduq, shir-eu jeq-anr nae taf-eu gar khoerdeuq-anr bi ghofdaef lar-euq gharduq, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe khawf tsawrhaqzaq maqjan-eu baqdanae yarkhaq dar-eu khoer-aq, Aqda aqyawf-anr maqtaf-aer Yeqsur Kali-anr taf mae. Teumirnae, yarkhaq dar-eu baoq dawqtawvluf aqyawf-euq Zaqmar-anr bif jir taq-euq mae laer Jarlif lafkhoer aer-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali-euq zaqlanr 12 ghaq jawr-eu mae. 12 ghaq jawr-eu mae. 12 ghaq jawr-eu lafkhoer, Yeqsur Kali aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr jan-eu jeq-eu garkawv, Zaqmar-euq garkawv, bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer-euq garkawv janaeq ngae, aqyawfmaf khawf ghovshaw nya-eu jeq maqanr. Aqyawfmaf khawf ghovshaw nya-eu jeq maqanr. Maqanr-eu mirnae, ghofdaef lar-eu garkawv, hawr mqtav-euq mirkhanq-eu garma-euq garkawv, aqjox-aer ya pyeuf-eu garkawv, aqyawfmaf-euq lafkhoer ghovshaw nya-eu jeq maqanr-a. Khoerngae Yeqsur Kali aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aernaeq, bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer, maqngeur nar tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, shir-euq jeq-anr nae bi ghofdaef lar-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-euq garkawv, hawr aqyawf-euq mawrdo-euq garkawv janaeq luf ngae, zaqlanr deuq maqghovshaw nya-eu mirnae, Yeqsur Kali aer-eu nar, Yeqsur Kali aer-eu, Yeqsur Kali Torma-anr aqjeq laer aernaeq nga. Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 14 yawzaq 6 lafkhoer, Torma-anr Yeqsur aernaeq-eu, Ngar-aq garma pyeuf-eu ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr saflar daef-eu jeq khawf pyeuf-eu ma. Ngaq-anr maqghoe nar tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda jawrgar maqle nya. Teumirnae Yeqsur Kali-aq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gharduq oe-euq nga laer aqdui-anr bimawr naeqlaf mae. Shir-eu jeq-anr khawf bi ghofdaef lar nya-eu Yeqsur Kali pyeuf-awr, aqkar aqyawf-euq dawq-anr maqjan, aqyawf nae bifnaeq taq-eu, aqyawf nae ngaeqtaq tmr taq yaf-eu dawq-anr maqjan-aer aqyawf-anr maqghoe-eu tsawrhaq deuq-aq, aqjox ghae-eu nga laer aer nar, Yeqsur Kali-aq, mqtav-euq mirkhanq gharduq garma mae. Aqda jawr-eu gar nae oe-euq mirnae, Aqda jawr-eu gar aqjox ghae nae yasheuq keuv ghae, Aqda jawr-eu gar aqjox janr nae yabi lekeuv. Garkawv khoer, iqnan mirtsaq tsawrhaqzaq deuq-anr Yeqsur Kali jamaeq naeq-eu khawf, tsawrhaqzaq ghawqmyani maqghov shaw-aer maqsiq nya. Yeqsur Kali-euq zaqlanr pyeuf-eu Tormav laer aer-eu heughaq, Yeqsur Kali-euq zaqlanr 12 ghaq-euq lafkhoer anr-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf mae. Aerkhawf, nawr aqgar ya ir-eu, nawr aqjox ghae tsawrhaq pyeuf-eu garkawv ngamaf-anr maqsiq lar nya. Tormav aer, nawr aqgar ya ir la, nawr aqgar ya le la, ngar Aqda jawrgar ya ghofler mae laer aer khoer, aqgar ghofler gar aer le, ngamaf-anr maqghov shaw-aer nya. Khoermirnae Yeqsur Kali aer, ngar-aq, mqtav-euq garma pyeuf ma laer aermawf. Ngar-aq, mqtav-euq garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr jeq khawf ngaq-euq lafkhoer anr-eu ma. Daef-eu saflar khawf ngaq-euq lafkhoer anr-eu ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda jawrgar maqle nya. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav-euq mirkhanq-eu garkawv, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-eu garkawv, mqtav-euq mirkhanq-anr aqdui le nyani, Yeqsur Kali-anr Miqyaer ghoe-euq khoer-euq baqdanae, aqyawf-euq dawq-anr aqdui maqjan, aqyawf-euq lafkhoer yawdaef maqdaef-eu, Miqyaer-euq lafkhoer yawdaef maqdaef, Yeqsur Kali-euq dawq-anr maqnarhaq-euq. Teumirnae Aqda Miqyaer aer-eu, Jarlif dawqkawq lafkhoer uqshoe Yorhaq sanqbof yawhuiq 5, yawnyir 21, 22 lafkhoer aer-eu lawr, 22-eu lafkhoer, Aqda-euq mawrdo yarkhaq maqdar. Yarkhaq dar-eu baoq dawqtawvluf aqyawf-euq zaqmar bifjir taq-euq mae. Khoermirnae Yeqsur Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer yawdaef maqdaef-eu tsawrhaq deuq-aq, aqsurghaq yarkhaq dar-eu ghaq aqsurghaq pyeuf nga nar, Yeqsur Kali mae yarkhaq dar-eu. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav-euq mirkhanq-eu garkawv, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq garkawv-aq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer jav mae. Teumirnae Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-euq khoer-aq, yarkhaq dar-eu gharduq Miqyaer nae Yeqsur Kali-anr bi oe-euq maqngeur-aer, Miqyaer Yeqsur-anr siqnya-awr jan-eu tsawrhaq deuq-anr kakhof-eu jeq biza-eu gharduq, bif-eu gharduq, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq yarkhaq dar-eu jeq-anr yadaq mae. Yeqsur Kali aer, ngar mqtav-euq mirkhanq garma ma. Yawtsaq yawdawr jeq khawf ngar pyeuf-awr, saflar daef jeq khawf ngaq-euq lafkhoer jav-eu ma. Teumirnae Yeqsur Kali nae aertaq-euq, Yeqsur Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, yarkhaq dar-eu jeq-anr yadaq mae. Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 16, 18 lafkhoer haeq laer aertaq, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq le mae. Zaqmar kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae aqyawf-euq Zaqmar-anr khaerghae lef-eu khoer-aq, mirtsaqzaq deuq-anr yarkhaq bidar-eu gharduq maqngeur-a, bi kakhof-eu gharduq mae. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar maqya daq. Aerkhawf, maqjan-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer-euq Zaqmar maqjan-eu khoer-euq baqdanae, nymq-mr minav-aer yarkhaq darcaev taq-euq gar yadaq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq, Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 16 nae 18 lafkhoer keuvni aqdui haw-aer ngae, Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaq-eu mirnae aqyawf-euq Zaqmar bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar-euq dawq bi narkhaq-eu. Teumirnae Zaqmar bifnaeq lef-euq mirnae, Zaqmar khoer aqsurghaq bipyeuf-awr, Zaqmar khoer aqsurghaq gharduq oe-eu nga. Nawq-euq gharduq hawr ngaq gharduq oe-eu mae. Teumirnae Miqyaer nae bifnaeq lef-eu Zaqmar heughaq-anr iqnan aqduimaf hageuf-awr, heu-aq ngaq-euq nga, heu-aq ngaq-euq ma laer hageuf taq-awr, yawdaef daef-eu lafkhoer mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq yanya ni, Yeqsur Kali nae aqduimaf-anr maeqnaeq yaf-eu Miqyaer-euq Jarlif-eu dawqkawq-anr narhaq-awr nae aqdui cantae ghae kar-eu, daef ghae kar-eu, aqyawf-euq dawq-anr narhaq-awr nae yawdaef daef-eu tsawrhaq deuq-aq, 17 lafkhoer aertaq-euq, Miqyaer nae bifnaeq lef-eu mirtsaqzaq-anr gaq-eu Yeqsur Kali-aq, tsawrhaqzaq-anr yarkhaq bidar-eu gharduq bi oe-euq maqngeur-a. Aerkhawf, maqjan maqhageuf nar, yarkhaq dar-eu jeq-anr daq mae, bi kakhof-eu gharduq bi oe-euq mae. 17 lafkhoer aertaq, mirtsaqzaq-anr yarkhaq bidar-eu gharduq oe-euq maqngeur-a. Bi kakhof-eu gharduq oe-euq mae. Aerkhawf, nawr hawr-eu ngar, Miqyaer nae bifnaeq lef-eu Zaqmar yarkhaq bidar-eu gharduq oe-euq maqngeur nga laer maqsiq duq nya-aer, Miqyaer Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqdui bi kakhof gharduq bi oe-euq nga laer maqsiq duq nya-aer aqdui yawdaef daefluf nar, Yawqha-euq nuinoeq pov-awr yawqha-euq nuikhanr geufluf nar, Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq. Yeqsur Kali nae aqduimaf-euq gharduq maeqnaeq taq-euq mqtav-euq mirkhanq-anr le nyani maeqnaeq laf-euq dawq khoerdeuq-anr aqduimaf narhaq geuf nar, Jarlif-eu dawqkawq lafkhoer yawnyir 18 lafkhoer aertaq, Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 18 lafkhoer, Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq-aq, yarkhaq dar gar maqya da. Aerkhawf, maqjan-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq Zaqmar-anr maqjan-eu khoer-euq baqdanae, nymq-mr minav-aer yarkhaq darcaev taq-eu jeq-anr daqluf mae laer Miqyaer Jarlif dawqkawq lafkhoer aertaq mae. Teu baqdanae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer aer-aq, yawqjeq yawq-anr aer maqngeur-a. Iqnan aqduimaf noeqtaq paq-aer ghae tiq, Yeqsur Kali-aq, mirtsaqzaq-anr bi kakhof-eu gharduq Miqyaer nae khaerghae lef mae. Miqyaer nae khaerghae lef-eu heughaq-anr naqba nyiq-eu lafkhoer aertaq, aqyawf-anr maqjan nar, yarkhaq dar-eu jeq-anr yadaq mae. Aqyawf nae maeqnaeq taq-eu dawq-anr maqhageuf-eu khoer-aq, aqyawf-anr maqjan-eu jeq pyeuf-awr, aqyawf-euq dawq-anr maqnarhaq geuf-eu khoer-aq, iqnan aqduimaf-euq daefzir Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr maqhageuf-eu tsawrhaq pyeuf mae. Smr, khoer-euq baqdanae, iqnan aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daefluf ngae, Miqyaer-euq dawq-anr maqjan-aer maqhageuf-eu mirnae, Yeqsur Kali Miqyaer nae bifnaeq lef-eu khawf, aqdui Miqyaer nae bifnaeq lef-eu Yeqsur Kali-anr maqjan-eu baqdanae, yarkhaq dar-eu jeq-anr yadaq mae. Oe, aerkhawf, nawr hawr-eu ngar Miqyaer nae bifnaeq lef-eu laqkhaq caer-eu jeq pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr khageuf nar, yarkhaq dar-eu jeq-anr maqya daq. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq aqdui-anr maeqnaeq laf-eu lof-aer, aqdui Yeqsur Kali-euq maeqnan yawmuiq-aer daefcaw mrcaw-awr nae cantae ghae kar-eu laer, yawqghaq navluf-anr tiqkawv lof-aer mawrtaf mawrjir-eu lafkhoer cawcaw taf-eu uqtaf, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr taf-awr nae, ngaeq yaf tmr yaf-eu jeq khoertav yagaq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr Miqyaer-euq nuisar of-eu guiqlanq jan keuvle luf-ur guiqlanq huiqma.